Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде имнег институдының халғанҷы курстағы студенттері видеокамералар паза улуғ опыттығ имҷілер алнында сыныхтағлар ирткеннер. Анда имнег киреендегі пӱӱлгі алызығлар хоостыра апарылча. Студенттер прай пис аймах секцияда постарын сынааннар, табырах полызығ пиргеннер, чӱрекке кӧні нимес массаж иткеннер паза диагноз турғысханнар. Кӧзідімге алза, полда тал парған кізі чатча, ағаа табыраанҷа полызығ пирерге кирек. Мында хапчағай паза орта тудынғаны паалалча. Диплом алчатхан чиит имҷінің пілізін кӧзітче паза сыныхтапча видеокамера паза специалист. Оценка интернет пастыра улуғ туста Москвазар ызылча. Аккредитация полған. Отработка практических навыков адалча. Вот. Ол проходит пис этапча. Вот. Пір этапха 10 минута пирілче. Син мағаа халарға кирексің 10 минутаға иртібізерге. Иртпезең, син уже килісче, что ирт полбинчазың. Анаң уже ікінҷі хати иртезің пасха кӱнде. Сыныхтағы халғанҷы курстың студенттері уғаа нандырығлығ тимненгеннер. Че экзаменде полғаны ла чӱрексіпче. Ағыры кізінің орнына мында манекен. Сыныхтағны иртіп алар ӱчӱн заданиелернің 70 процентін орта толдырыбызарға кирек. Пу чииттернің имҷі дипломы пар. Че тоғынып пастирға чаратчатхан пічік сағам чоғыл. Пу сыныхтағларны чахсы иртібіссе, оларға интернатура паза ординатура даа чох тоғынарға чарадылчатхан пічік пирерлер. Алтынҷы курсны тоостым. И паза целевое направление минің на реанимацию, анестезиологию мин ал полғам. Ам мыны тоос мин иртем, хынчам иртібізерге кіріп алзам ординатуру 2 чыл мында Ағбандох по республиканской больнице имени Ремишевской. И сағынчам Асхыссарох парарға, анда кирек полҷаң полбас ма. Мындағ сыныхтағлар Россияда пастағызына иртірілчелер. Пӱӱл аны ирткеннер ХГУ-ның 42 студенті. Чахсы иртібіскен кізее ідӧк тоғыс табырах таап аларға оой полар.